Evet, çamaşır makinemizin hortumdan şöyle bir tıpa bağladık. Nedeni ise su, şöyle söyleyeyim. Bu hortum ikide bir aşağı aynı bu şekilde inip duruyor. Ve içinde su varken ben farkında olmadan şöyle düşünün. Hortum şöyle dikili böyle pıt diye indiğinde bu hızlıca su dökülür. Etraf su olur. Ben de oraya bir tıpa bağlayayım dedim. Elimde çünkü şey yok. Pompa motoru yok. Pompa motoru olsa var ya çok işime yarar. Neyse şimdilik böyle idare ederiz bakalım. Ardından suyu ta şu seviyeye kadar doldurdum. Manzara çok güzel yalnız. Bu bildiğin resmen yıkama yapıyor. Başka bir şey demiyorum. Ha, su varken aynen böyle dönüyor ama su bittiği gibi makine direkt sıkmaya giriyor. O kadar söyleyeyim yani. Evet, suyunu boşalttık. Bak gördün mü nasıl dönmesi canlandı. Ve bak, ıslak mendil suyu süzer direkt. Bak direkt suyu atmaya başladı da işte bak çamaşırları açmaya çalışıyorum şu an. Oo, aman Allah'ım. Yine sular